2021 hk'awꞈ, June ha pa 6 nyi, 8 nyi, 9 nyi, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 18, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. 1971 hk'awꞈ, June ha pa 6 nyi, 8 nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ le ngaˬ pa, shaˍ lo Yaˍkoˆ pa, ngaˬ e shaˍ ma Ruˇhtaˆ pa geh lo ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ ve a shaꞈ 50 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 8 nyi kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve paw nyi awˬ nyi teˇ nyi htaˇ, yaꞈ nyi mvuhˇ haw hk'aw lo bon hkawˇ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ geh teˇ geh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ yaw tuˬ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, paw nyi teˇ hpaˍ te gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw nyi te ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, hkaoˍmonˇ g'a caˇ ve, hkaoˍmonˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve Hkriꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ lo shoˆ shehˍ daꞈ ve, chi hk'e ve htaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw nyi te gaˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ chawˇ awˬ paˇ geh, yaˇ miˇ haˉ geh laꞈ shawˍ g'a gaˇ ve pa taw, paw nyi te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi hk'e chaw mawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw nyi k'awꞈ te ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chi ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ law. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ uiˍ laˇ-oˬ. G'a suh tuˬ ve awˬ nyi kaꞈ teˇ nyi teˇ hk'awꞈ k'awꞈ neˇ laˇ-oˬ. Chi pa taw leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, paw nyi teˇ tcuhˍ maˇ te gaˇ. Awˬ lawn k'o, k'ai chehˇ-oˬ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ paw ve awˬ nyi cawˬ ve pa taw, paw nyi paw haˉ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Paw nyi te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˍ laˇ ve cawˬ laˇ k'oˆ k'o, paw nyi gaˬ ve k'o, Happy birthday teˇ meh tehꞈ k'oˆ a ve liꞈ hpu teˇ kaˬ kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ paw nyi te taˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ law. Teˇ g'aˇ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lehˬ yawˇ paw nyi gaˬ htaˇ pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te ve, pawehˇ lonˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve yuˬ tawˆ leh kanˉ k'awꞈ tcuh k'awꞈ te tcuh ve, yawˇ a hkaoˍmonˇ te caˍ paˍ k'o htawnˍ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh suhˆ hkuiˉ do hpehˇ chehˇ a leh, aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hpaˍ htawˆ caˇ tcuh ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve paw nyi htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ caˇ tuˬ te caˍ paˍ lehˬ, hkaoˍmonˇ te caˍ paˍ lehˬ, a shaꞈ shon taˍ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, Heˍroˆ jawˇmawˇ awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6, Maꞈhtehˍ 14:6 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ paw nyi htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ leh, hpoˆ caˇ hti caˇ hti dawˬ te htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Heˍroˇdiˆ ve yaˇ miˇ Saˍloˍmeˍ pawehˇ te maˍ ve nyi sha jaˇ ve pa taw, a lo yaˇ miˇ nawˬ hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh te maˍ piˇ naˍ tiˉ k'o maˇ shiˍ naˉ. Hawˉ hk'aˆ paˍ nyi sha jaˇ-oˬ, nyi ma cawˇ jaˇ k'oˆ laˇ k'o teˇ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh, oˇ hk'e te nyi sha jaˇ ve pa taw hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ, nawˬ mvuhˇmiˬ teˇ hkuˇ loˬ k'o teˇ hkuˇ piˇ laˇ k'oˆ ve pa taw, yaˇ miˇ chi kaꞈ awˬ e ca na nyi ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve oˉ k'oˍ pehꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chi Heˍroˆ jawˇmawˇ k'oˆ piˇ, nawˬ hk'a leh nawˬ ve awˬ nyi paˍ Hpiˇliˆ ve awˬ miˇ ma Heˍroˇdiˆ htaꞈ maˇ heuˆ cawˇ ve k'oˆ ve pa taw beuꞈ jaˇ leh hpeh keu ve, oˉ k'oˍ chi ve tawˆ cheˆ, oˉ k'oˍ chi ve heuˆ gaˇ k'oˆ ve, Heˍroˆ jawˇmawˇ ve paw nyi htaˇ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ oˉ k'oˍ cheˆ taˍ ve, ngaˬ hui ve paw nyi k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui pawehˇ te k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hk'e le, Heˍroˆ jawˇmawˇ hk'e le ngaˬ hui te ve k'o lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve paw nyi cawˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, paw nyi a maˇ nawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Paw nyi a maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ paw nyi gaˬ, paw nyi a nawˇ leh paw nyi te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo keuˇ taˍ cawˇ ve awˬ lawn ehˉ a ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui paw nyi cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Nawˬ paw nyi htaˇ nawˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ le k'o, 139 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 13 te leh 16 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ a ve, Ngaˬ awˬ to hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw nawˬ keu laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ kawˆ keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ ngaˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw keu taˍ laˇ leh, shu maˇ shiˍ maˇ mawˬ kuiˬ lo Ngaˬ ve awˬ muꞈ ku teˇ hpaˍ uiˍ la heh la chehˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hk'aˬ maw g'a teꞈ chehˇ tuˬ, ngaˬ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ nawˬ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ peuˬ. Maˇ g'a suh sheˍ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu a ve awˬ nyi maˇ gaˬ sheˍ ve a pa taw yoˬ. Ngaˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve le. Ngaˬ hui chaw ehˉ taˍ hpehꞈ la ve teˇ awˬ hoꞈ ha maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ te awˬ hoꞈ ha cawˬ la ve, hkui sheh ehˉ cawˬ la ve, laꞈ sheh ehˉ cawˬ la ve, mehˆ sheh ehˉ cawˬ la ve, naꞈ hk'aw ehˉ cawˬ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ hk'a biˇ la ve hk'a peu-eˬ taˍ leh, oˇ awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ muꞈ ku teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te cawˬ la ve, hk'aˬ hk'e te heh la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ a ve ceˇ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Hk'aˬ maw k'awꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a ve k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ happy birthday te ha lehˬ ve ngaˬ chehˇ sha puiˉ leh, ngaˬ pa ngaˬ e paw sha leh g'a caˇ g'a dawˬ leh, nawˬ happy birthday paw nyi hpehꞈ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ pon awˬ nyi teˇ naꞈ kaꞈ bvuhꞈ keu a ve oˇ ve maˇ gaˬ sheˍ. Gaˬ laˇ k'o nawˬ g'a suh tuˬ ve, ngaˬ g'a suh tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui paw nyi gaˬ ve htaˇ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ ma lehˬ, ngaˬ hui paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ paw laˇ hu laˇ ve awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ, ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ pa ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Yawˇ maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Nawˬ e ve, nawˬ e mawˇ la ve teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Nawˬ pa ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Yawˇ maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ tcuhˆ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma leh yaˇ miˇ ma heuˆ daꞈ leh chaw paw la maˇ g'a. Hawˉ hk'aˆ paˍ leh hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ k'a taˍ leh kaꞈ yaˇ ehˉ cawˬ la maˇ g'a. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ g'oˇ peˬ hk'aw lo yaˇ loˍ cawˬ ve kaꞈ, yaˇ ehˉ hu tuˬ ve awˬ yawˇ cawˬ ve kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ geh ve awˬ yawˇ maˇ ca pawˇ piˇ-a k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ cawˬ la maˇ g'a. Chi pa taw tawˇ naˉ ve shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, nawˬ pa ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Yawˇ maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ chaw hpehꞈ ve ngaˬ cawˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ pa a hkaw-anˬ piˇ-a ve pa taw, ngaˬ pa htaꞈ awˬ yawˇ piˇ-a ve pa taw, ngaˬ cawˬ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ pa ve awˬ yawˇ ceh tiˉ k'awꞈ hpehꞈ la k'o maˇ heˆ. Ngaˬ e ve yaˇ loˍ, ngaˬ e awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ yawˇ k'awꞈ pawˇ daꞈ leh yawˇ k'awꞈ hu la tuˬ, uˉ peˬ hk'aw k'awˇ ha pa hu leh paw laˇ tuˬ ve, yawˇ cuˉ taw laˇ tuˬ ve, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, awˬ pa ca caˍ laˇ tuˬ ve, chi hk'e ve maˇ cawˬ leh ngaˬ hui ca hpehꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te puiˉ ve pa taw, taˇ kaˍ te puiˉ ve pa taw, hpu shi ca g'a ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ paˍ awˬ shu le, awˬ pa awˬ e yoˬ. Nawˬ pa nawˬ e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ pa nawˬ e tzuhˬ dawˬ paˍ fiˍ dawˬ paˍ hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ pa nawˬ e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, awˬ pa awˬ e lehˬ awˬ pa awˬ e yoˬ. Nawˬ paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ taˍ ve, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ pa awˬ e htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve mehˬ. Chi pa taw paw nyi cawˇ leh awˬ pa awˬ e cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ hkawˇ yaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh hkawˇ yaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ hk'e ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve bon htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ pa awˬ e kaꞈ maˍ laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ bvuhꞈ puiˉ la tuˬ, liꞈ g'aw puiˉ la tuˬ, ka naˉ shawˍ puiˉ la tuˬ, shu hkawˇ shiˍ la tuˬ, dawˇ nyi shawˍ nyi puiˉ la tuˬ, teˇ ceuˬ le le lehˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e geh maˇ g'a ve ngaˬ hui shiˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma geh g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi chi hk'e te shiˍ tcuh laˇ ve pa taw, nawˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ g'a ve maˇ heˆ. Nawˬ geh lo nawˬ geh teˇ geh awˬ chawˇ te laˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Company teˇ maˬ te k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo manager teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ awˬ hawˉ lo kanˉ te shehˍ hpaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ miˉ hpeꞈ shaw paˍ taˍ leh, yehˬ shiˉ paˍ taˍ leh, aˬ miˍ hpaw paˍ hoˆ paˍ iˉ kaˆ nyi keu paˍ taˍ leh, computer g'uˇ suhˍ mui a leh kanˉ te chehˇ ve chaw leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ chi, hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, a shu yawˇ taw yawˇ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ ve deˇ deˇ ve. Chi pa taw ngaˬ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ kanˉ chi te g'a maˇ heˆ. Ngaˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ te g'a ve, ngaˬ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ve kanˉ te g'a ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ miˇ ma ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ geh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, teˇ geh kanˉ te laˇ chehˇ ve committee bon kawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui geh teˇ geh bon kanˉ te laˇ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ aꞈ pa taw te g'a ve, te g'a tiˉ k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Chi pa taw paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, a shu yawˇ ve kanˉ te chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ ve chehˇ kuiˬ chi teˇ kaˬ chi yawˇ hui aꞈ pa taw nawˬ g'a ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a ve maˇ heˆ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yuˬ taˍ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ kanˉ te chaw teˇ hpaˍ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o chi teˇ hkui ngaˬ laꞈ sheh hk'aw naˍ meuˍ taˍ teˇ maˬ ka taˍ ve, naˍ meuˍ taˍ chi ngaˬ maˇ te puiˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a bvuhꞈ chehˇ ve, a shu te ve le, te puiˉ ve chaw te laˇ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'aw jaw vuiˇ suhˍ cawˬ suhˉ ve tiˇ a ve, suhˉ ve chi ngaˬ maˇ tiˇ puiˉ, a shu tiˇ laˇ ve, mehˇ cawˇ ma tiˇ laˇ ve. Suhˉ ve chi ve ngaˬ maˇ tiˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo gaˬ la ve a shu te a ve le. Oˇ shu jeꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo shu haˍ g'awˇ g'awˇ hkeuꞈ haˍ te leh shu tiˇ a laˇ ve. Chi hk'e ve tawˇ yaw tuˬ ve awˬ hkawˇ caꞈ awˬ hkawˇ tawˆ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te puiˉ, yaꞈ hk'aˇ a shu te puiˉ a le, te puiˉ paˍ te haw laˇ pa taw ngaˬ hui g'a vuiˬ yehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui puiˉ leh huˉ yeˬ g'a ve a htoꞈ ma cawˬ, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ shu aꞈ tiˉ g'a cuˇ chehˇ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ kaꞈ shu te tawˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve. Ca htawˇ zuhꞈ nawˇ la k'o nawˬ dawˇ nyi a nyi nawˬ paw nyi htaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ te g'a ve nawˬ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ coˇ caˇ leh te a htoꞈ ma cawˬ le. Nawˬ awˬ to aꞈ ngawˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ aꞈ taˍ leh nawˬ tcuhˉ ve hkuiˉ nawˇ aꞈ taˍ leh teˇ maˬ kaꞈ nawˬ te g'a ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ shu te ve nawˬ vuiˬ yehˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw chi hk'e le hk'a biˇ hk'a lawehˬ daꞈ daꞈ g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon, hkuiˉ nuˆ hk'a tcuhˉ sha sha g'a tcuhˉ tuˬ awˬ pon, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ daꞈ daꞈ ve hk'a dehꞈ ciˇ g'a tuˬ awˬ pon, mawˬ tawˍ kanˉ hk'a dehꞈ ciˇ g'a tuˬ awˬ pon, yehˬ daꞈ daꞈ ve hk'aw g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ maˇ te puiˉ kaꞈ shu te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh te laˇ ve pa taw, nawˬ hpehꞈ sha chehˇ ve chi ve awˬ pon oˇ ve te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Chi ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui paw nyi ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw paw nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ lawn k'o chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ hteˇ taˍ lawˇ nyi ngaˇ laˇ ve ngaˇ teˇ chi hiˉ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve chaw law. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a te kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve law. Ngaˬ hui chaw hpehꞈ kaꞈ awˬ pa awˬ e paw laˇ ve law. Ngaˬ hui shiˍ laˇ kaꞈ shaꞈ shaꞈ maˇ maˍ laˇ ve law. Ngaˬ hui kanˉ te g'a chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ pa taw law. Ngaˬ hui g'a veuꞈ g'a deh leh ngaˬ hui g'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shu te laˇ ve deˇ deˇ law. Ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a law. Chi pa taw, ngaˬ paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ oˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo keu taˍ leh, chi teˇ hpaˍ awˬ pon g'aw nyi leh chiˇ mvuh, chi hk'e te chiˇ mvuh htaˇ, paw nyi te ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, juˇ luˬ dawˇ a laˇ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ awˬ pon juˇ luˬ ngaˇ chi hk'e dawˇ a laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ chi k'awꞈ biˇ-oˬ mehˍ, ngaˇ chi teˇ k'awꞈ hk'aw lo nawˬ g'a k'ai tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ maˇ heˆ-oˬ mehˍ, nawˬ yaˇ nehˬ maˇ heˆ-oˬ mehˍ, nawˬ chaw mawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te daꞈ g'a le. Bon lawˬ daꞈ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Bon lawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ cawˇ ve bon lawˬ hkawˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 24, 25, 26 awˬ hk'aw lo chi hk'e te bon lawˬ ceˇ. Paw nyi cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve bon lawˬ hkawˇ lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh haꞈ shaˉ la piˇ-oˆ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ha k'aˉ leh awˬ bon te laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ha k'aˉ la piˇ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon te laˇ piˇ-oˆ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi leh gawˬ lehˬ chehˇ tcuh laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ la leh gawˬ lehˬ g'a chehˇ tcuh piˇ-oˆ. Chi ve yoˬ, paw nyi cawˇ ve awˬ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ tuˬ ve bon lawˬ hkawˇ. Chi pa taw chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ chawˬ leh ngaˬ hui k'oˆ ve, htawnˍ ma k'oˆ ve le. Paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui happy birthday te leh liꞈ hkawˇ k'a piˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ. Bon lawˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve, chaw yaˇ piˇ maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ g'a ve, awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve, ngaˬ hui hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ leunˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Paw nyi gaˬ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui happy birthday ha lehˬ ve paw nyi yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ le. May God bless you, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ, paw nyi cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le shiˍ piˇ-oˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ naˉ, happy birthday to me k'oˆ loˬ naˉ ne le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ha lehˬ ve paw nyi yoˬ. May God bless to me. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. A menˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ paw la keuˆ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ nawˬ feuˍ teh laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw paw la taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, June ha pa hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo paw nyi hk'a cawˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ pa awˬ e ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui awˬ meh hteꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi paw nyi cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, paw nyi te leh ha lehˬ chehˇ ve awˬ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ gawˇ lehˬ chehˇ tcuh piˇ ve awˬ hk'aw lo, tiˍ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a biˇ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Paw nyi hk'a cawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ uiˍ la peuˬ ve hk'e, awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ teˇ hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo kanˉ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh piˇ-oˆ. Teˇ hk'awꞈ uiˍ la peuˬ ve hk'e, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ heh k'ai leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ paw nyi htaꞈ k'awꞈ g'a mi htaˇ hk'a gaˬ, paw nyi hk'a cawˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Teˇ geh chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Paw nyi awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ.